To militariye híyanore beci ki gorer de hoódde, militariye dase kanun no maner, híyanore ki gora za? Yián mor kéyale aiccé de Mogor torfóttu, PDF ókkolor torfóttu. Kiyólla? Hítarar focus óiye de Bormar militaryre dóngco goron. Rohingyar no, Rohingyattú foóila aiccíl de yián. Zeéñtte tará uggúa aiccíl. Zeéñtte Arkanor Mog ziín asé háraf, híin uddá loiyóre military loi zeéñtte gáitta uiththé uggúa aiccíl, héeñtte Rohingyattú focus aiccíl de military re, dase ICJ mazé ziyólot tulíyore sássi don héndilla aiccíl. Ehón no, ehón kiyá? Kiccú no kiccú hamor. Sairó dahottí to manúic ín hóraf ói giyói, farailla uri, zane mori. To ehón kiccú no kiccú hamor. Ruáinggare ugathá ham uddá fottí farar mazé Bormar Mog aníyore ugathá ham dibo de. Hadibil ugathá, falana dosana, kilaide ugathá, ugathá. Ere bout zagar mazé Mog no niya. Hadibilor go musolman balla. Aró hoto zagar mazé asé de Mog. Ugathá. To Mugathá uddá, ugathá tore mu, ín uddá Mog dibo, tuáñrare doncíbo héndilla kiyá laccíl. Abe híntu loriyore hoçé foóñiccó goi, ehón military team fulot uddá Rohingya fuain foóñiccé. Apke Rohingya fuain de barik, training ot, fonnat, hár hamor mazé nazar dekho kam ho gaya. Endilla tes, mashallah, mashallah. Enguri bañdí raikké de. Héçe foijjonto Rohingya koum hondilla de. Bana enguri saiyé de niya, halas, ham iyan itar demagot goli giyói, te aiyóre gora cúru goijjé. Tuli cisiyan, Rohingya fuain ehón tin fulla uddó. Maincé hoitó sádde, becitti 2000, 3000 aní koibo en hoór. Hodún? 2000, 3000 aní Rohingya fuain giyat golaiyé en hoór. Militaryr mazé. Maincé hoódde híin Rohingya koumoré deí no fare de hodún manúic naiya, manúic híin. Rohingya koumor kamiyabiré deí no fare de hodún manúic naiya, manúic híin. Rohingya koum zodi ósse moijjé de óile Allaye maijjé de nohó, Rohingya koum íba maincé maijjé de. Allar ham hodún Allaye maincóre di felaiyé de asé ya. Ó falana, ói tarekka gorí moot gorgói. Ín aññí gorídde no, yián tui goródde ya, yián toré dilam de. Kurane hoódde Allaye hayat, moot, rizik, hedayot ín aññí átor mazé rakí di. Ene, Eba Ali Johar, welcome. Zubair, Zubair, assalamu alaikum, salam. Allah hoódde hayat, moot, hayat, moot, rizik, hedayot ín aññí rakí di. Baki tuáñra argin gorí faribá beggún. Fañssán sairgán ín añárar átor mazé táki. Aññí no diyum húni kiyóre. Te héçe bútore Rohingya koum uine, honnín dine Rohingya koumor kamiyabi deí no fare, manúic íne hoódde, Rohingya uine hoódde maijjé de, Allaye maijjé de nohó. Kiyá? Ítarattú cirik gorí adot. Cirik gorí adot, cirik gura gura hamama, cirik gorí tuáñr din zargói, mogor tuñí kolma gono gono foró hoódde kiyólla, din gile gomottor abar kolma fori musolman ói, yián tilota nuwa suitta. Kiyá din tuáñttú budur budur zargói de tuñí cirik goródde, Allar ham maincóre doódde, yián cirik goródde. Allah hábai fare, mari fare, basai fare, raái fare, ín beggún Allar ham de yián, tuñí no manódde tolla, tuñí yián cirik goijjó de. E manúic íne hoódde 2000 aní, 3000 aní manúic óibo, Arkanor mazé Bormar mazé military goillé de. Añára takriban hóbor faidde eddúrot. 60,000ottú baró beci. 60,000ottú baró beci. Rohingya fuain militaryr mazé asé. Háillaga takriban 15,000ottú baró beci, 15,000ottú baró beci giyattú, ziyólottú. Ziyólor fuaindóre Moge athá dhema dóriyóre bola zuri ziyól diyé de ziín asé fuain. Moge hodún dóri dóri mari félaiyé, ar hodún ar them báñgiyóre ziyól no de fuain híinoré loi zaiyóre Bormaye training diyóre military golai de beci asé. Kiyá, híntu 15,000 sáfi asé homse hom. Añára eddur foijjonto.